Pi te lo. Ho ko na mo ko. Tuni ve a kol chu lo ma ma ho ko chu ko chai lo ni. Yes, chulai a Tuibung community mai. Kei Kanglenmai. Nang. Nang. Chineithem chu. Chineithem chu. Pathen thubouseh dungjuiya. Pathen thubouseh dungjuiya. Kakitenpi. Kakitenpi. Kaji dingin. Kaji dingin. Kahung nei tahi. Kahung nei tahi. Nang chu. Nang chu. Hung duat in. Hung duat in. Hung homtho in. Hung homtho in. Nopna le. Nopna le. Dahna jong. Dahna jong. Gentheina le. Gentheina le. Haona jong. Haona jong. Natna le. Natna le. Damna jong. Damna jong. Nang chu. Nang chu. Hung lungset in. Hung lungset in. Hung duat in. Hung duat in. Hung homtho in. Hung homtho in. Kahung kem jing ding. Kahung kem jing ding. Chin. Chin. Pathen le. Pathen le. Amisengthote maiya. Amisengthote maiya. Kathuchiam. Kathuchiam. Kahung pia hi. Kahung pia hi. Nang. Thanglenmang chu. Pathen thubouseh dungjuiya. Kakitenpi. Kapasal dingin. Kahung nei tahi. Nang chu. Hung lungset in. Hung duat in. Hung homtho in. Natna le. Damna a. Jong. Gentheina le. Haosatna a. Jong. Kipana le. Dahna a. Jong. Nang chu. Hung duat in. Hung homtho in. Kahung kem. Jing jing ding. Hi. Chin. Pathen le. Amisengthote. Maiya. Kathuchiam. Kahung pia hi. Amen. Amen. Pa le. Pa le. Tapa le. Tapa le. Lhagao Sengtho minin. Lhagao Sengtho minin. Ijungbu hung butsah in. Ijungbu hung butsah in. Kahung nei tahi. Kahung nei tahi. Nanga dinga. Nanga dinga. Ginum jing ding le. Ginum jing ding le. Kalungsetna. Kalungsetna. Toplou. Toplou. Hetsahna in. Hetsahna in. Kahung butsah tahi. Kahung butsah tahi. Mala, numei lam in. Pa le, Tapa le, Lhagao Sengtho minin, ijungbu, hung butsah in, kahung nei tahi. Ijungbu chu, kahung lungsetna, toplou, le, tuai ngeilou, hetsahna in, hung butsah in, kahung nei tahi. Avai tuna, tuin, avai lo. Mipin khut i beng le. Thuchiam akipeh uva, athuchiam u suhdetna le alungsetna u top neilou, mong bei, hetsahna sungguh akipeh u toh kiton in, unaote, unaopa Thanglianmang le unaonu Chinneithem chu, tuni in, Pathen le mi siangthoute maiya, ni hinon talouvin, nupa ahitau ti kapuang ahi. Pathen in agomsa chu eingin khensi hen. I kipapina khut khat vei i beng ahi. Anga lungsetna in athua ahi a, u le aching hi. Lungsetna in athangse si a, lungsetna chu akiphat si hi, akivangsah si hi, akilom louvin agumtat si a, ama dei jong chu angaito si a, alungthah koi si a, thil gilou angaito si hi. Deidana hung kalson mipa khat hung hi ding ti kouma nom. Ngol tah a sei ding pen la ti kouma kasei thei chu hihen lang. Masan kipa thu hen la, hung bana bial le bei a, hung kalson te jouse nabon na masan salam kahung bol ahi. Nidang a chun hi ha. Kipong de. Wi-Fi sem a hung kile ti. Thanglianmang le nungah Chin Neithem te in Pathen dan siangthou a kitenna ding ana guanggal u tungtang a koi tobang mipi in soiselna ahilouleh thangsiatna ana nei kha ta a ahile, hia hun chiam akipia sunga ama uten koutuam te pheisah dingin chi lekha ana kitah dungjuiyin, tuni tana akiteng mau ni thum chin ma in hetsahna ding lekha kitah pen bangma thubuai aumlou jeh in, tunin amau deitelna dungjui a kitenna siangthou angetnau chu koutuam mipi ten kapomsah u chi koutuam mipi luangin Local Secretary kei Paokholun in kapuang ahi. Hubana khonung vainunga koi tobangin hi kitenna asuhbuai soma soiselna anei le pom ahi non sih ding hi, chi kahetsah chonchon hinte. Tun hun patna dingin taona hung nei ding. Hallelujah, o loupi pen, amasan namin loupi phat in nakoma kakipah uva, kipa thu kahung tut masa ahi. Lalpa ka Pathen, hi khovel hi le gao kal a hahsatna boina jat tuamtuam te kal a, Lalpa, nataten program kana guanggal u, nangma dei banga kitenna siangthou program te athu maiya ana um hita jongle, nangman atah a supiching thei ding le hun bul pan thei dinga nangman hun hoite nang musah kit ta jeh in jong namin loupi phat in nakoma kipa thu kahung gen kit in. Lalpa ka Pathen, tuni hun kahung jatna ding uva tomcha khat nangma mina program hung kajing dingte nangman hung umpi inlang, thugentu le thusoitu le thupuangtu hinlang bangkim hung gen dingte nangman dingpi inlang, chule nu le pa, u le nao ahung paikhom ten jong hi kitenna siangthou tungtawn a pat a nathu nala baihei phattuampi le muhdoh thei le jildoh thei ding, nei thei dingin nangman hung lemguatpi in chin jong napanpina kahung ngen kit hi. Lalpa ka Pathen, hi kahun u nangma khut a hung kemsah in, nangma loupina hung pia in, Hiho jouse adeina in, asisan mantama hung natandohtu, ka Lalpau Jesu Christa min siangthou nakoma kahung ngen ahi. Mounu apa le insung mite phalna bangin, mounu hilama hung pai le hoi de. Apa panin la sonna nei dinga. Amasain, ibia Pathian loupina ipe masa a, tunia kitenna hetpitu dinga hung pai Pathian mi siangthoute jouse Lalpa Jesu Christ minin chibai kahung bol e. Kitenna ipan ngal dinga, amasain thudotna kahung nei dinga, mopa le monu koma. Ithudotna kahung nei jou chengin, abana thuchiam kipiatona um dinga, hichun thuchiam kipiatna abana ipai tou dinga. Unaopa Thanglianmang koma thudotna kahung nei masa dinga, kahung dotna bang bang, nalungsim a um bang bang nahung don ding ahin chin. Ahile, unaopa Thanglianmang in, unaonu Chinneithem chu Pathian thu bouseh dungjuiya nakitenpi naji dingin nadei tahtah nam? Kadei tahtah e. Ama chu nopna le dahna a jong, gentheina le kipana a jong, natna le damna a jong, naduat in, nahomkhoh in, nakem in, na-enkol jingjing nadim mo? Ahile, sihna in ahung khen masea, ama a dinga ginum le kikoi siangthou jingjing dingin naginumna thuchiam nape ngam nam? Ahile, kipa umin, tuin, unaonu Chinneithem dotna kahung dong dinga. Le unaonu Chinneithem in, unaopa Thanglianmang chu Pathian thu bouseh dungjuiya nakitenpi, napasal dingin nadei tahtah nam? Kadei tahtah e. Ahile, ama chu damna a jong, damlouna a jong, gentheina a jong, haona a jong, nopna le dahna a jong, nalungset in, naduat in, nahomkhoh in, nakem in, na-enkol jingjing nadim mo? Ahile, mihing hahsatna ahilouleh boina bang tuah theina a, ama chu nadamsung seh in, napasal dingin, ahilouleh ama a dinga ginum dingin, pasal dang jouse lah a pat in nakikoi siangthou jing nadim mo? Le kipa umin, aginumna u, cheng le, ani uva ginum dinga akilungset tona u, idotna banga ahung san dungjuiyin tuin thuchiam kipiatona inei dinga, amasain unaopa Thanglianmang in. Kei Thanglianmang. Nang, nang, Chinneithem chu, Chinneithem chu, Pathian thu bouseh dungjuiya, Pathian thu bouseh dungjuiya, kakitenpi, kakitenpi, kaji dingin, kaji dingin, kahung nei tahi. Kahung nei tahi. Nang chu, nang chu, hung duat in, hung duat in, hung homthoh in, hung homthoh in, Nopna le. Nopna le. Dahna jong. Dahna jong. Gentheina le. Gentheina le. Haona jong. Haona jong. Natna le. Natna le. Damna jong. Damna jong. Nang chu. Nang chu. Hung lungsiat in. Hung lungsiat in. Hung duat in. Hung duat in. Hung homtho in. Hung homtho in. Kahung kem jing ding. Kahung kem jing ding. Tin. Tin. Pathen le. Pathen le. Ami siangthoute maiya. Ami siangthoute maiya. Ka thuchiam. Ka thuchiam. Kahung pia hi. Kahung pia hi. Le kipa umin. Bana nang nu Chinneithem koma aman thuchiam pia nang nei dinga. Nang Thanglianmang chu Pathen thugouseh dungjuiya ka kitenpi, ka pasal dingin kahung nei tahi. Nang chu hung lungsiat in, hung duat in, hung homtho in, natna le damna a jong, gentheina le haosatna a jong, kipana le dahna a jong, nang chu hung duat in, hung homtho in, kahung kem jing jing ding hi, tin Pathen le ami siangthoute maiya ka thuchiam kahung pia hi. Le, amen. Thuchiam ati piau toh kitonin, na thuchiam suhdet na dingin, jong na neo ma. Amen. Ka chi bang bang jui in la. Pa le, Pa le, Tapa le, Tapa le, Lhagao Siangthou minin, Lhagao Siangthou minin, i jungbu hung butsah in, i jungbu hung butsah in, kahung nei tahi. Kahung nei tahi. Nanga dinga, nanga dinga, ginum jing ding le, ginum jing ding le, ka lungsiatna, ka lungsiatna, toplou, toplou, hetsahna in, hetsahna in, kahung butsah tahi. Kahung butsah tahi. Bana, numei lam in. Pa le, Pa le, Tapa le, Tapa le, Lhagao Siangthou minin, Lhagao Siangthou minin, i jungbu, i jungbu, hung butsah in, hung butsah in, kahung nei tahi. Kahung nei tahi. I jungbu chu, i jungbu chu, kahung lungsiatna, kahung lungsiatna, toplou, toplou, le, le, tuaingeilou, tuaingeilou, hetsahna in, hetsahna in, hung butsah in, hung butsah in, kahung nei tahi. Kahung nei tahi. Amai tuna, tun, amai ho, kena. Mipin, khut i beng le. Le, thuchiam akipia uva, athuchiam u suhdetna le alungsiatna u top neilou, mong bei, hetsahna jungbu akipia u toh kitonin, unaote, unaopa Thanglianmang le unaonu Chinneithem chu, tuni in, Pathen le mi siangthoute maiya, ni hinon talouvin, nupa ahitau ti kapuang ahi. Pathen in agomsa chu ihingin khensi hen. Ikipapina khut khat vei beng ahi. Le, tuin amau a dinga, netsahna, hamtena le gualzonna kahung neisah ding. O hallelujah, loupi pen Lalpa, na min siangthou phat in amasan na koma kipa thu kahung gen uhi. Khovel boina le hahsatna, lungkham mangbatna kal lah tuni, unaopa Thanglianmang le unaonu Chinneithem in, nangma namau a china tu, ilungsiatna Lalpa nanei tuni, atup bang u le Lalpa, alungsim uva, o, agel bang tah uva Lalpa tuni hun a, amaute, nangma hetpi le na mi siangthoute maiya, o kigomna, kitenna, neithei a kaum jeh un, na min siangthou phat in na koma kipa thu kahung gen hi. Tunin Lalpa ka Pathen akilungsiatna u, o tuni chauh hilou a Lalpa, o ahung tam le, mailam a jong Lalpa, O, akilungset nau chu nangman suhpung sah semsem a, suhkhang sah semsem din nakoma kahung ngen ahi. Tunin amaute chu ni hinon talouvin khat ahitauva, Lalpa ka Pathian, o, nite chu khat ahitau chih nathu a kamu ma bang, unaupa Thanglianmang le unaunu Chinneithem chu tunin pumkhat ahitauva, hetpitu nangma Pathian nahi a, tunin ka Pathian naguoljolna atunguva navangpehna simseng lou, Lalpa tahsa lhagao a amamo bang jeh u guoljolna pe din nakoma kahung vetsah ahi. Akilungset nau chu buitung ding le adam sungse uva, Lalpa, o, pung deu deu le khangtou deu deu dingin nangman vangpeh in chih nakoma kahung ngen ahi. Pa Pathian, Tapa Pathian, Lhagao Thiangtho Pathian in nanu chu hung vengin hung umpi jing hen lang. Lungkhamna le beidonna mangbatna kal a nanu chu amel kilomna natung uva ni bangin tang jing hen lang. Tahsa le lhagao malsomna, o, vangpehna chu kimin nangman vangpeh in chin, nakengbul a kahung lan ahi. Loupina le phatboina hung pe in, Lalpa Jesu Christ min in kahung thum ahi. Amen. Le. Tuin kitenna certificate pehna kahung nei dinga, kahung kou bang bangin nahung pai ding uva, masa in moupa, naopa Thanglianmang, hung pai hen lang, son kai leng ahi. New Testament Baptist Churches Association, Churachandpur, 795128, Manipur, India. Marriage certificate. Certify that Mr. Thanglianmang Simte, son of Haochingthang, and Miss Chinneithem, daughter of Tonglam Doungel, were united in the bond of holy matrimony on 13th August 2021 at New Testament Baptist Church, Tuibuong. Wherefore, they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let no man put asunder, till death do part them. Matthew chapter 19, verse 6. Sign, moupa le alompa, mounu le alomnu, Minister, Reverend S. D. Simte, Local Church Secretary, H. Paopalun. Le, moute, atouna mun uva hung tousah ding uva, chun program aban a pai jong tou ding. Mun khat a kitenna a, moute nunga hi a banner anunga lekha kitah khat aum a. Hichu bang thu akitah e ti ahile, Jesu Christ cross dona asih laiya akamsuah, Pa, amau ngaidam in, asilbol u ahelou u ahi, ti hi akitah a. Ahile, limlap ten, photographer ten, hoitah in lim nal deu deu in alau a, moute jong kilom mama mai. Amel u jong hoi, a dress u jong hoi, nal ma hijongle, alim ahung soh tah chiang le, hua anunga kitah u chu, Pa, Amau ngaidam in, asilbol u ahelou ahi, ti khu kitah ni gei o. Alim tenga. Tupui, abuai mama a, vah nunga kitah khu, alim hoi mama jong le athugel kigel pen khu hi, hung kituah talou hi o. Huchi bangin hi, unaote chu tunia athilbol u hele, huchi le thei chian mama din ka ngaito a. Huchi bang kitah hilou dingin. Le Bible in bangchin Christian perspective a i lai le Christian dan a lungsetna bangchin agen e ti tomtah khat in i en sual ding a. Tunin unaopa Thanglianmang le unaonu Chinneithem jong bangchi pakhat a pat in ana kilungset uva. Tuman counseling kanei lai hi, hoitah a ana kihe kha nei ve kati a. Kadong a, amau bang jong, soiha bang asa sim hial u do kati jeng a. Kilungsetna hi sot lom lom nailou, hijongle lungsetna dihtah kipia ahiu ti hi kahe thei a. Kipa um a, i unaote hi, tunin Pathen jal in, agao lama jong, thei gam gam a, panla a kou tuam ahitale, chia, agao lama jong soisel ding umlou, pianthahna lam thu, baptisma lam thu hitale, bangma soisel ding umlou, etton ta ahiu ti hi, kahung gen a. Lungsetna in athuah thei a. Kana lungsetna in athuah thei a, chule aching hi. Lungsetna in athangse seh a, lungsetna chu akiphat seh hi, akivangsah seh hi, akilom louvin agumtat seh a, ama dei jong chu angaito seh a, alungthah koi seh a, silgilou angaito seh hi. Chu unaopa Thanglianmang in jong unaonu Chinneithem hi ngailutna, lungsetna napeh chu, Thethem amel phat jeh a, amel hoi jeh a, lekha siam jeh a, ahaosat jeh a hilouvin. Ngailutna Pathen a pat a hung kuan lungsetna, ajeh a bei lungsetna, napeh ahi din kangaito a. Kipa um mama mai a, unconditional love. Without any condition. Bangma ajeh a umlou. Amel hoi jeh a nalungset ahile, sot adai seh ding a. Sum le pai anei jeh a, ahao jeh a, intin lou tin akhosa thei jeh a nalungset ahile, tunin sot adai lou ding. Huchi ma bangin Thethem in jong ahi, mama hi. Ele chin, amel hoi jeh a, u mama ma namel pai, nachi hi mai thei. Hutu bang ahile chu sot dai lou ding mo. Lungsetna dihtah Pathen in ahung peh, mihing te ahung peh, hu lungsetna khu. Nang kilungset uva, i kilungset ahi. Tunin lungsetna chu atop chan pha. Isua thuchiam na kipia ma bang. Gentheina jong, hahsatna jong, kipana jong. Kahung lungset ding, kahung kem ding, na thuchiam pen u, na mangngilh lou ding ahi. Hujeh in Pathen hung lungsetna chu ajeh a bei ahi. Tunin unaote na kilungsetna jong ajeh a bei ding. Ajeh a umlou ding, bangma result umlou a lungsetna na kipia u, ajeh a umlou. Pathen a pat a lungsetna ngailutna khu ahi ding ahi ti kagen u la. Bible a, bangchi ni mai First John chapter 4:19 a, hitin agen a. Aman ahung lungset jeh in, eiin ilungset ahi. Eiho hi tunin unaoten jong, na apply ding un kadei mama. Thethem in, Mamang koma, ka u Mang in ahung lungset a, ken kalungset e. Pathen in ahung lungset masa a, hiche in jong ilungset ahi. Tunin, ilungsetna hi, ajeh a bei lungsetna ahi, ti hi khatna ahi. Kingaidam thoh ding ahi. Love, true love is forgiving, ti ahi. Hujeh in, Kolosse te bung 2 chang 13 a imu mama. Isualnate, ibohsetna jouse a, aman ahung ngaidam ahi, ati e. Tunin, mihing hi, tunia melhoi mama, tunia kilom tah a um. Ahilou le, kum hung pai dinga, kum 10, kum 20, ahung pai tah jeng le, hung upa ta ding, imelhoina te jong hung tuai ta ding, hung chiang a, kilungsetna hi apun deu deu ding, kingaidam thoh ding. Hi poimo e. Love is, true love is forgiving. Anina, athumna, achaina, atopna dingin, love is sacrificial. Kipumpiana, kipiakhena hi, lungsetna dihtah, ngailutna dihtah chu, kipiakhena. Pumpia kipiakhena ahi. Tunin, Thethem in jong na u Mang a dinga na pumpia na kipiakhia ngam ngai. Satan pha gin um dingin tia thuchiam na kipia ma bang un. Hujeh a, ama dinga thil jouse na kipia ngam ngai. Mamang in jong huchi bangma in, Thethem a le na kipiakhia ngam ngai. Lalpa Jesu Christ nang le kei misual te a dinga hung kipekhia in, ahinna a bangma it neilou in, ken neilou in ahung kipekhia. Hitobang in lungsetna dihtah chu tunia na kipeh u ding ahi, ti hi kahung gen u ahi. Le Lalpan athu tomtah khat a isuhlat te, itan chet a ding in vangpehsah tahen. Houbung phat, toutuang te hun ipe dinga, Deacon Board Chairman, I Dongchinkham, ama tung dinga, chin, ahun la le ding. Sum le pai a lei ding kichi lei, a lei lou khat toh kium lou lei. Jong le Pathen hoilai tang uva, chun kha lei. Hia, mi sanggam te lama pat jong, kou lama pat jong in jong, sopi mi thu hi kigen a, sorkar lama pat, natna toh kisai bangin, sopi kaiboi um jong le. Tui kal phat pha hun hoi, Pathen hung pe le, Pathen thu kipa thu tu masa hihen lang. Kou thum in hi dan khat akinei a. I nunga te, i ta i nao te, nunga tangval. Dan siangthou a, ji nei, pasal nei, aum ngai le. Kou thum in hung kipa etsahna in thilpeh khat pe ni, ti hi, thuphon khat kanei uva. Humi dungjuiyin, tunin, ka papa, Khambianmang Simte hi, aji din, adeitah mai nunga, Chinneithem, kou thum, thugou sian dungjuiya dan siangthou a, ahung nei ji ahi. Tunin kou thum te in, kipa etsahna in dangka 10,000, kipe ding ahi a. Kou kong pe dinga, keiman kou thum teng, teng duangin. Deacon te khoi nom ve ba. Lim kila nai jo cha, hung ra sum de ya. Kong pia jo cheng deacon te hung ding thak un dan. Lim kikap yang in, hui i hun jo nai te hi. Ken, hui. Sanggam pa, kou pa tangval Khambianmang, kou thum dan siangthou a. Jinei na kipapina thilpeh pe ding. Deacon te le pastor mun lang, khatvei kikap ni. Chibai ahi thei e le, ibol lou le jong poi lou hi, kahung gen u hin chin, tuna bana deaconess te. Kipa ume, Pathen in hitabang kichenna thiangtho mang thei dinga hun manpha eipeh ho jal in, amasa in Pa Pathen koma kipa thu kasei masa uvin ahi. Tuni in Mamang le Cheche min hitabang Pathen dan thenga nu le pa, pi le pu, houbung ahin choisang hon jeh in amani chunga jong kipa thu kasei e. Ka kipapi uvin, ka kipapi uve ti vetsahna in, mabana Pathen phattheibohna ahung chan hon a, gou tamtah ahin neina hon dingin, tia Pathen phattheibohna achanna ding u koupi khat min pe uving kating, chuchu deaconess te, aumchan chan hung uvin lang, thilpeh toh, limlahna toh, ahin nei tha uving kate, Pathen in mabana, amani jong phattheiboh hen lang, insung tahsa lhagao a semhoi dingin mute jouse toh khelin kaga seidoh nom e, hichan chu tante kakipah e. I khanglai ten, i silpi a, i ama in hi. Photo booth pen hi, i nama stage lama kisen mai hi a, ajo chang le photo session um chang i, mipi din kisem chang hi a chu, in mai la bang jia kisem lou hi a chu le, gua ju phut phut thei chi, in jia hi a stage pen hi photo booth ka kiko hi chi ko tang, hetsah masa din chin, ale kipa vaisa tuni, tangval chi dila hi non chin chin kiteng jo tai pa, Thanglianmang le nu, Chingneithem, oh, Chingnei, sorry, Chingneithem. Etton ta khangnou la hitobang, hangsan ta mipi mai Pathen mai le mipi mai a hi kitenna nu vai hi ma kitenna. Ani ti hi khangthah te adin etton ta mama, hi, kipapi mama khanglai ten jong, thupuna le, resolution khat um a, khanglai lah hi ji ahilou le pasal neite hi kipapi ahi a, huche le kipapi chauh hilou in hi silpia toh, hi khanglai ten jong kana, thupuna u ding tunin, tunin hi, hia nupa kiteng thah ti hi kipapi. Tah jeh kahiu hun hoi lai le la pol bang kisa joi joi le hi, piching mama ding e jong le hi, tulai i hetsah u vangin hi, lungsung boina jong hi, theilou pat hi na, hia, nupa, kipapina silpia khanglai ten, hung pe ding uva, Khanglai executive te hi hilama hung pai un la, tia Sylvia pe ding in, huchia le lim kong kila ding a ho pe ding khanglai te kong jo nau te. Inkuan te hun ahi. Kipa hoi dinga ka member piu Pa H. Haochinthang in, Pa Chitani Thanglenmang le Nu Chinneithem kitenna dinga Hamlo inkuan committee te hi deisahna pia jeng, special invitees jema pia tua chin hi. Tua chi banga deisahna katan manun Hamlo inkuan min kipa thu kagen masa hihen la. Lungdam hoi mama in, tunin hi katapa u Mangmang le Thethem in, inkuan sung nu le pa te toisanga, tua cha hi tunia hattuam dan siangthou a kinunna anei thei man amaute gel tunga jong, tunin inkuan in kipa thu kagen u ahi. Tua jeh in hi amaute tunin akiteng jousen inkuan chel kei uva, tunin amaute gel in, amau inkuan in ka member piu H. Haochinthang in, inkuan teng chel man in kakipapi mama uva, tua jeh in kakipapi etsahna in, kana bol ngailou, chelna jong kamu ngailou hinan le jong. Tunin hi amaute deisahna kapeh uva, envelope khat hung pe ding uva, kapeh jou jou cheng hi, Salam a missionary pa, Pu Thangchinsoi si ahi manin, hulam kadel kit ding ahi manin hi, committee member te hung kakim kei uva, hulama atamjo um a, tua chin hi kei le ka chairman u, U John, Sir John toh hi envelope pehna kong nei ding uva, tua mi lim kilahpina kong nei ding uva, tua mi kahung jona oi ding a, amaute tanu tapa tampi song in Pathen goljol tahen. Hi kapeh jou cheng, kahung jou mai. Tunia mounu le moupa a inkuanpite hi ahilou jong um ding ahi a, huchen amaute introduce kahung bol phot ding a. Mounu Chinneithem, apa Tonglam Doungel, aum le, aumna muna pat in hung dinsah le hoi ding. Chinneithem pa, apa hi, pa me. Chule anu Kimlam Doungel. Hi. Chule asopi ahilou le apianpi asanggam te um e, Chinneithem sanggam te hung ding le. Oh, tampi pha ve, tampi ve, pha mama e to le. Ale, Thethem, Chinneithem, mounu lam tengteng chini, tunia mounu hung uva ba hung pai, mounu lam tengteng nabon un hung ding ding uva le na um na. Tuin, moupa lama, apianna pa, Haochinthang, Haoa, ama, aum le hung ding le hoi ding. Aumna muna pat in, amen. Pathen le anu Nemjahoi, ding le hoi che, amen. Ule, unaopa Thanglianmang, apianpi sanggam, anaopa hung ding le hoi te. Ama jong ni khat chia a u banga chia u ngai ti. Le, Pu Haochinthang pianpi sanggam te a u hung ding di bole. Le, pa min, moupa lam tengteng chi tai. Moupa lam tunia, moupa lam hung tel kha thei tengteng na umna mun vang hung ding diu ale. Mun tuamtuam a pat a hung pai khom jong hi diu china. Kipa um mama e, mou nei chi tama chu. Tam in tam jeng e, kipa um khom e. Le. Tuin abana i pai dinga. I pute hun pe dinga. Unaupa Thanglianmang pute hihen la, ahilou le Pu Haochinthang pute ta jong le pute hun hitobang ahi a, amaho ana ding penpen in hun hung la ngal leu hente. Mangpi, ka tupa Mangpi toh Thingkim chungchang a chu apha, aloupi eipeu. Ama ni ngailu a hung kikhom thei mi jat ho apha eipeu. Ka U Pathen a ijin masapen in ama thangvahna kahin pe ahi. Ipi le, kei hi, ne khalou jong natam diu. Hi, mi chal lang jong kai behseh lou toh kilhon in, kei Mangpi pu, kapa lhah a keiho insunga hi, sopi numei ni le pasal li lah a Mangpi hi ka u, kei sunga nu tahpen, kei sunga tahpen nu, kei bana, kei pasal lah a tahpen kahi, sopi gup lah a hi, keiho khang kiti le, keiho khang sunga dia, Mangpi ka tu masapen u, ka tu melmu masapen u, ti ding ahin. Ka ucha tahpen ahin. Ama hi pute, keihon jong ka ngailu lheh jeng uvin, bolpi thei ma nei u jong, aman ei ngailu lheh jeng uvin, ama jong chapang phatah. Sina bol o, chilai chu na che o. Ti jong le eiseina ma chu nil lou a phung lou a. Nop le hah le kalsong a pute jana. Ana nei ni a jin, keihon ma chunga seisetna ding le, itiham ti a ding gel lou mona imacha kanei lou mi u tu pa phatah kanei hi. Ti hi kahin sei nom ahin. Tale. Tulai ngah gollhang khangthah jouse jinei ding, sel ding chi chu napi jongle, mi tamtah lungsunga hitia Pathen dan thenga Pathen masanga kichen ding lungtup jong tup le doi a jong nei phalou mi tamtah um jongle, ka tupa Mangpi le, kingailutpi thei thei in, tupa Pathen dan thenga kichen ding lunggel ho ana nei thei hon a, thei hon ho, ka vat le. Kipapi um jong kasan, kithangatpi um jong kasan. Mangpi ka gel le, khang khat a, thuchih khat, mihing in, thi ni, jinei ni, thi ni phat thum akinei, tiu toh kilhon tuni, jinei ni, sana Pathen, damsel a mapui hi, gel khat a gel le, kipapi in gel khat a gel le, ka lung jong ahal e, ti le. Kahin sei be nom khat chu, abana dam le, imipa hung hi ding aji toh, Pathen in chan pe le cha toh, anu pa nau toh, insung lamkai ding a, ahung hi touna ding toh kilhon a. Gollhang hi talou a mipa hung hina ding toh kilhon a hin. Abana kalsonna ding tia hin. Ilkhouna nom, ka deisah jal in. Hol tah a kahin sei pen, ilkhouna nom, ka nei pen, ipi ti ahile. Mihing kiti leiset sunga eima deidan hung in Pathen deidan hung in. Lunggel nei in, tunia Pathen masanga kikhopsuina nei ahi na koi thon na. Ache jompi ding le ajuidoh peh dinga ka deisah. Ati kona nom chu ipi ham ti. Mihing hina ama deidan a kalson louva, Pathen ipi dei ham ti joh dia, Pathen deidan a kalson a, insung le aji le anu apa nao puihoi a. Mipa hung hi a, hung kalson ding a, Pathen deidan a hung kalson ding mipa hung hi ding ti kona nom. Ngol a sei ti pen, ka ti pen, ka sei ti sui han lang. Subang kita. Thina chikim. Nei hen lang Pathen mapui jing jing ta hen. Hi, tunia ka kipa dinga kan sei thei pen chu ahi. Kipa, kei sei. Hichan chu ahi, ken kipa chan chan chai tan kate. Pa Pu Teng chi hi ahung ding phut a, Haochingthang pu kahi a. Apa nu kibang, ama Haochingthang, kei Haozalian kahi a. Kei anu, kei ka masa tam chial phut a. Ko te, te ding ka chial bang ngai dei a. Ka kipa hi. An kem tu lang ka tam jen su ding a Pathen ko hat ko na pen no ka Bible chang kan ta lang ba min. Tua chang la point hi. Ko ka te la hi jen ba. Kichep te vai le. Adam sung ba. Pathen thu dungjuia, nupa, hung ta, hung ding. Pauna, Proverb bung 19-na, chang 14-na. In le hausatna te khu. Pha tia kipat a gou tan ahi, numei pil tah khu mangpha kipat ahi, tina kipat ahi. Pauna te 19-na, chang 14-na. Tua mi pansan in point khatna, kitenna kichi khu. Exclusive relationship ahi dan ne ho kan gen ni. Tuni nao ma, Thanglian Mang le Chethem, bang te hi midang a ding thei talou, exclusive chi chiang le. Ati koi siam ding, kei ka pasal a, kei ka nu na, ka loi na kei, midang mo a hi thei talou kei achi. Ani na a, intimate relationship ahi na, nupa kiteng khu. Ki-ittua ding, kingaittua ding, kinoutua ding, china ahi. Tahsa lama, mangin aji khu, akipasah jing ding, nourishment apeh jing ding, hicheng le lhagao lama, cherish, anungtaisah jing ding, himi khu akona ahi tua, intimate relationship. Abana, athumna, reciprocal akichi, kitenna kichi khu, mi chunga abol dia ang ve lam bol ding. Na ji in, lengpa bol in, bol in che lengnu bang na bol in na ta. Na respect ding, ka chunga, min ka chunga bol ding le bol ding chi, na reciprocal. Ani na a, transparent akichi. Bangma ipchep umlou ding, lungsim siangthou ding le hi a ding. Bangma sum le pai umlou ding. Anua lam te pan te khache, khache chi umlou ding in. Na nupa uva, plan na bol, na phum khom ding u, na khup ton khom ding u. Tun ta kipat a, na khup ding khom ding u, plan na bol khom ding u. Pathen phatsan le ta ni nei vai le ta thum, pa ni, pa. Limit umlou keng siam. Piang piang ve u bang lam kinei u chi te lou sam ding in. Plan na nei ding u, Pathen phatsan ta ni nei vai, nei vai ni. Mangpa, u ta, te lou vai cha, pan nang la, ai ding u tun ta pat ngai ni. A last na ding a, ka gen nuam mai le. Kitenna tampi ve. Nang ke si, ke na ma, u khai kham tam na la ya. Te ko gen chiang lo. Han kham na le. I ji te ko, i dam sunga, i best company na hi, a chi. Dih ka sa mama. I lom hoi pen jong, a to ko nung min. I dam sunga na dia ko nung ya dia pasal pa best company. Ji a dia jong, a pasal, a pasal dia si best company ngai. Ti te, ko te ke jong jong kai. Ngai ka se na tu ke pa le. Ko lo tu jong ta le. Dam nge. Ka kipah e, Pathen in tabang phat kaipi tin. I Bible a Genesis a na phudoh kichenna. Op thei ding a hung ho jouse, BI Jordan Outreach in jong, avel in nabon uvin, kijana na ngaituna chibai kan bol uve. Ipi a kingkal a hi, hiva hi BI Jordan hung pha ham ti hi. Pa ho kin dang hi, BI Jordan a, Village Outreach a member poimo tah khat. Tam seilou. Adih chang khat chang ni seidoh, tula khilou. Hichepa hi, Tin, keihon jong tuni hun lemchang la in, mi tamtah SOP, government a dan a, in kah jouse he kom kom in, phat hi kahung thum uvin, BA hon, ahithei chan in kanungjui uvin. Ipi inem itile, veng sunga authority ho loi in, veng sung nungah, ahilouleh gollhang. Pathen hetpeh a kichenna, kingneina program ho jouse hi authority in kajui u ahi. Ajeh chu, tilkhouna jong hin tin, ahung khangdoh ding, cha le nao adang dang, chule anaote, asopi, nungah gollhang hung khanglen nalai ding u chu, Pathen deisah a inchen sem hi hitobang ahi, ti pa hi ahetdoh theina ding uvin, keihon jong hiche hi tuni hin, hilai houbung a hin kahin jui uvin, Mamang, chule anu le apa a kona, Mamang in anu le apa thu ahin ngan a, kingneina Pathen hetpeh a jineina anei ahin, keihon kakipapi mong mong uvin, chule veng sung gollhang khat ahina don a hi kipana hi khat hin chen tin. Chule apa hi village authority a member khat ahi dungjui a hi kipana hi ni hi kahin hop khom uva. Chule tulai dinmun toh kitoh diuva hi ipi ham, bazar la ding ipi dop le le ding ho jong kabol hih uve, envelope hin kahin thun uve, chuchu authority hung ho la kahin pe diu hin tin. Hiche envelope a kahin hop khom a kahin pe u toh kilhon in chang khat chang ni kasei lou nom in, chuchu ipi ham itile, Pathen in Genesis a ana bulphu chu Adam le Evi ana houkhom in, ahin, nilhah a lang hin, nilhah a lang hin Pathen in Adam, Adam hoiya nahi tam ati. Hiche pa chu na, kasei lou nom themkhat aume. Mamang le Mangpi le Thithem in tunia nabil a navah hon ding khat chu, Pathen in jingkah langa ahilouleh agop ma nilhah a langa Adam, Adam hoiya nahi, hoiya nahi tam ati pa chu Pathen holmo lou ding tina ahi chu. Setna lha tina hilou ding ahi na. Hichun Mamang le Mangpi le Thithem, nilhah a langa jong Pathen aholmo lou, nilhah a langa Pathen hi va kou me ne nati thei hon na dingin nahinkho hon hi pop tu hon in. Kei a mi mo pen jongle, ana ngong pen me ni ti asa ve ti dan te. Kei mi mo pen jongle chang khat kadalhah pi nom jin kahung ding kho kho na. Hichun Mamang le Thithem in kivop them hon in. Vannoi leiset, hi le gao, hi jat tah hijongle, na ngailu hi jat hi witness e. Alangkhat a witness lou in jong, Pathen in hetpi tai, pastor khut sui hin na. Hijeh chun, Mangpi hi veng sunga na tom ngai le jing in ama hi, ginchat sanga, oimo ding jai, available hi thou ve. Available hithei mihing hi atam poi, veng sung nungah gollhang lah lou. Ka taimo na hipoi, ka chom phatse neo hipoi. Available hi pa jong hi poimo kasai na. Hichun tuni hin tamsei pong katin. Envelope hi gift ni ni kahin bol khom ahi, VA ahung chasun ni kahin pe ding tin. Ka thang jong, nuhoi, nom nom na na ni hon in lang na. Kahin chibai tha ding tin hin tin. Pani again le Finance pa le Sanitary Board Chairman pa hung in tin, chiri. Asunga value hi, aloi ho hung kahin sei na. Ipi ham hiche hi, keihon ka gift khat kachoh sang uvin tulai amani nupa kilungtoh dan a choh ti na. Kahin ve khat, ve sa nang chu kahin ti hi hen la, ti hung kisa nang ni ti pa min te. Ka kipah e, ka sei jom tam thei lou le. Ati sa dungjui chet in Pathen phattheiboh ta. Bana, Mamang note lam, hung pe ne. Kipa umin tuni ka chapau Mangpi bulvahna chunga Pathen in lam panna phat pha iti uva ama hitabang golvah bol thei a um jeh in amasan Pathen ithangvah uvin. Tuni hin keiho, anute ho nai lama jouse kakihou khom uvin, in langa, ui le lang suga langa ho jong kahou uvin, kin emergency tabang a hi kahung kisukhom uvin. Apila chu lim, chibai mi khat lou dia tiu ahin, kaloi ho jong hung uvin lang chibai khel a lim kilah tiu uvin na. Keiho jong kachapa Mangpi kangailut nau le kakipapi vetsahnan, blanket khat kahin cho uvin, anute mi 10 tabang kakisuto uvin, tunia hi nga le gup kalval hung lha thei pouvin, katin ahung lha kham kham chu hung uvin lang, hichu piu te lim kilah piu te, hichate neo. Vale. Tuin, mou neipa, mou nei lamte hun ipe dinga, kichai chai cheng le, hun khana lam hita ding ahi, tu kaltah in ina touna lai dinga, tuin mou neite hun ipe ta ding. Tuni hun kipa um tah mai, Pathen in idamna te hung napia a, khovel siattheina jat tuam tuam le thomging tampi te lah a, Pathen in ihinna teu nahumbit sah nalai a. Tuni hin program a hung kalsuan sah le ham, anai gamla a hung kalsuan te jouse amasa in, i Pau Pathen, Lalpa Jesu Christa koma amasan kipa thu hen la, hun i bana hial ve a, hung kalsuan te jouse nabon un amasan salam kahung bol ahi. Tuni hun in hi gen ding tampi le soi ding tampi aum a, hinan jongle sao kahung gen sih ding a, kipa thu kahung gen ngot chu hihen la, hule tuni hun in hi, achea kagen sa ma bangin anai a gamla a um, sah le hanga um, u le nao, jep le bei a, api apu, hutah chiangin kanu lam kasang gual, hutah chiangin hi, hattuam te, khanglai te hihen la, mipi te, houbung te, hattuam te nan jongle, tuni hun in hi nakong uva amasan kipa thu kahung kuan hihen la. Humi bana, member, ichi ding, hung paikhom te jouse a, sah le hanga hung kalsuan u le nao member ani te hihen la, agam te hinan jongle, ute jouse chunga jong hi kipa thu kahung gen bou hihen la. Humi bana tuni hun in hi gen ding tampi, gen ding tampi kahao talou a, hinan jongle, hung gen siam lou ding kahi a, hinan jongle tuni hun in hi, angai thei dan dan nang na ngaisiam ding u, kei hi tuni hun a thugen ding kahi sia, hinan jongle, in neite lama ka u te, ahilou le nao te, NP Pau, loi in nangma ma in nakou tuam sun teu, abon a nahet ding hi nangman nang kigen ding ahi achi diu ahi. Kei siam le siam lou thu non talou. Koipa khat in siam lang le siam lou, siam lou lang le siam lou, achi bang dan lui hi tunia hi. Amamo a hung ding kahi a, hujeh in hi hung gen siam lou ding kahi a. Humi bana hi program a kachial te jouse hi nahung kim sip sip mo e ti hi kahe a, kakipa mama a tuni hun in hi, note jal a hi program hi lolhing tah a um ahi ti hi kahung gen khia hihen la, humi bana, thithem nu le pa insung mite jong jani kachial ma banga, kipa tah a nahung siau siau uva, hitah teng a hin, i program teu nahung lolhing sah diu hi kipa thu kagen a. Kipa thu gen ding hen tang ahi a, hinan jongle, kahung mang hin jong um mai thei in, chen ho khu, nahung ngaisiam mai diu kahung gen kha lou ahile. Kou tuam te koma kipa thu amasa a kagen hihen la, humi bana, hi a, ka program uva kipat a, program kakipat uva kipat a, ahung panpitu kei a dinga ka upa hi, humi bana kabepa jong hi, himi program tungtawn a amasapen pen a nataipi, Gari bangma ta hi o, akul le poimo dan dungjuiya hung na panpi. Mi bangja le khat a um a, hung ya hin, ka sanggampa chi ding ahi a, nano ki a ding in chu ka upa lam ahi a. H. Pamuanthang Simte, hung hi, khadom ni uva kipan a ama hi, tan lou kei a tun tan chiang a bang ahi a, gari jong tua khia, tha jong tua khia, abang ma jouse tua khia bang, Thangthon, Pamuanthang. Ama chunga jong kipa thu kagen hi hen la, hung hi bana, ani na dinga, apu, Major Seiboi. Aman hi tuni huna program kijang te jouse a neh le tah hi hen la, ahilou le don ding in an jong le, apoi dan dungjuiya, keima jao lou kei aman, ahung pua khia hi ama chunga jong, kipa thu kagen a, hung hi bana, jani tungton in jong, ahung boipi pi a tuni tan pha in, ahung boipi a hujia ni apu Seiboi, Seiminthang le api Lhainei chunga jong kipa thu kagen hi hen la. Athumna dinga, ka u John, ama hattuam, koutuam lama jong hi, upa hi a, hung hi a, ama chunga jong hin kipa thu kagen a, kam gen hi ma chi ahile, ka kalson ni dan kahe lou ta chiang in, u, nang nang kisa di hi, hichi bang condition um e, ti ta chiang nel lou kei in hi, ka lung ahung jui a, u gen hi, ama chunga jong kipa thu kagen a, hung hi bana, jani jong mopuina, a gari hung tua doh bou a, kipa um kasa mama a, u gen hi, ama chunga jong hi, ka mo nel ngai niam le, ka u John koma jong kipa thu kagen hi hen la. Hung hi bana, adang tampi, hin gen gen leng, hin gen bei thei lou ni kahi jeh in, khanglai ten, tuni program nang jasah uva, hoitah kilom tah, bian sung lah vel, hoitah nang cheisah uva, ahi kibang tah, na khanglai tanpiu chi tah, na kei kang koi khia na ahi sia, ama program a hin, tuni a hin nang suhbuching sah uva, bangma jouse hi, noman nang lasah jeu ni, na tung uva kipa thu kang gen hi hen la, gen siam lou kahi a, hung hi bana hin, ka member tanpi, Hangnu Inkuan Committee, huta chenga, u le nao, ka member tanpi ten tuni hun a hin hichi bang thil, kibol ding a, hung kibol ding a jong ka gintan lou, imana jong le nang ngaikhohna jal uva hin, tuni a hin hichi tan chiang, nang pha uva, itna thilpeh a, nang peh jeh hi, note tungton in jong kipa thu kagen a, hung hi bana, khosunga, member ka tanpi, B I Jolon, haosapu le, member te hin jong tuni hun a hi, kipa thilpeh a nang peh u na tung uva kipa kahi ti hi kang phondoh hi hen la, hung hi bana hin, thil, aban, thil tun hi ken hun katan a ahi a ahile, adang hi bangma hung um non lou ding ahi jeh in, thil khat kang bol jual ding a hu, nang na bang khat, nang ngaisiam ngai diu hin chin hun pun um lou ahi jeh in. Tun, amasapen in hi, ka nupiu hung pai hen la, Pastor pa kipana, puan khat kang silsah diu a. Hung jo ta chiang in hi ka u, anite lah a ta penpen, ani Lalniang in bang mounu le mopa bang apeh u ding hi ama hung peh in chin hu kei hun kichai na ding mai inte. Tun ka nu ahi thei a le hung ding le kipa hung inte. Pastor pa ni no. Ka naopan, ka Kapianpi lah a aneo pen pen chapa in Pathen dan thiangtho a ji anei thei jeh in, kei achate lah a mi atah pen kahi a, kipah etsahna ni. Kahung osah hung pu, kabol thei toh kahi. Kipah e. Ijo cheng le, ikikhen chiang in photo session aum dinga lim kilana. Huchiang le, mipi jan jan in chibai bol le, imote jong akhut kham din. Hunle chibai bol dan in, ibon uva ichibai nau, ikhut chiat lam chiat le tum diu e. Chibai jou hi. Ipau min, photo session a, ijo chiang le kipu louvin, aban ban in, chin. Ang nei, in nei lamte, insung lamte, lamkai thei diu le, photo session a, hoi dingin kagingta, kikhu lou dingin, kada, aban ban a inei theina dingin, hule, mipite, ijo chiang le, ipotdoh dinga, tuanvai ten, singpi, khanglai te toh, kithoh in singpi hi, len le thei aum dinga, koi hi, koi po mai, don a, le chiat ding, in nei pa in jong ahung chial na bangin hi. Khovel hoi hen lai le chu, in nei pa in hi, nasatah a bol a, ne le tah jong, pi tah bol ding chi a tu bai a jong le. Khovel in ajil lou jeh in hi, tunin poisa, bang bang hile, ne le tah bol teu kipah tah in hile, idonsah ding ahi chi hi, ahung hihen la. Bang hi ma program toh kisai a, suhkhel bolkhel aum le, Pathen min kingaidam ni. Tuin hun khat a nei ding, Deacon T. Ginlal, ama ikou dinga, mipi jouse ibon in iding dinga, Pathen hun khat a, ama ikou ding. Ai, thum na mang hiam. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna te ho nangman nei chan in. Hun boi tah in um jongle nangin, na ngailutna te ho nei chan in, keiho houbung sunga gollhang mama in Pakai, alungtup banga tuni nikho a dang cheng thou a, ji nei thei a um jal in hin kipa thu seina min loupi ka thangvah e. Program te ho, abul a pat a nangin ajo chan dia eipi jal in hin kipa thu seina min loupi ka thangvah ahi. Tua kikhen ding chatui te ho kan don ding jong, ka tahsa uva pat a lhagao a hatna thei ding phatthei eibolpi ding le panpi ngaicha ka taona te ho eilolhinpi ding. Calvary a thisan mantam tam ho toh Pakai Jesu Christa min in ka tao ahi. Amen.